Diphu Police Station arlo inut Sumanta Sankar amena apiso Sangpi Sema Sankar aphan apok chakku pen chutluludet. Pini District Press Club of Karbi Anglong asai hem along Sangpi Sema Sankar pen alanglipo pherangke amei kephapon ahut, neli chor Sumanta Sankar vangjoijoi amat menmen neli pok along chakku pen nangchutluludet. Seta neli chechinine lang amek kar-om esek ke aphi dochet pen nepok pen avi nangbutanglo. Tibuk levak plot lang nangkili ason nelivi nangbuvoilo. Aphi neli krepphitlo. Neliphan hospital neli kepon ke chechini ponpepinlo. Seta nonke neli keso kom muchotsi Diphu Market along TOP along FIR police case pidamdetlo. Neli chor Sumanta Sankar aphan seta TOP police atum nep ingnang nerek pen pijuiponglo. Aphi Diphu Police Station Lurulangso OC pen chetongdamlo. Seta hem isi mate penanso angbong ke compromise detnon pulo. Seta neli ke kroinodaklo. Athe neliphan nepran nangke-endetji asaisi kedeng pinak. Apotsi police atum nep ingnang vek nangji pusi neli jongthipji. Lapen Sangpi Sema Sankar ahem akesar pen jok sitame labangso a-ot langno klembangphu aphan ke nep ingnang vek nangji pusi chethandun. Tangte alanglitum pen kachethanpon alamthe le arjupon-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. মোৰ নাম সীমা চৰকাৰ। এই, মোৰ নাম সীমা চৰকাৰ। সি মোক ৰাতিপুৱাৰ পৰাই কাজিয়া কৰি আছে। কোনে কৰিছিলে? মোৰ হাজবেণ্ড সুমন্ত চৰকাৰ। ৰাতিপুৱাৰ পৰা মানে ছোৱালীৰ অটোত কোন দিনা আছিলে? সেইদিনা সোমবাৰ দিন আছিলে। তাৰপিছত কিমান তাৰিখ? কিমান, 15 তাৰিখ আছিলে সেইদিনা, মে' 15 তাৰিখ। তাৰপিছত ৰাতিপুৱাৰ পৰা সি মোৰ লগতে কাজিয়া লাগি আছে, কৈ ছোৱালীক কিয় অটো লগাইছ? ছোৱালীকো ধমকি দিছে কি তই খোজকাঢ়ি যাব নোৱাৰ নেকি? মই কৈছোঁ, ছোৱালী ইমানটো ডাঙৰ হোৱা নাই, সৰুই আছে, অটো ভাড়াটো কোনে দিব? মই কৈছোঁ, তোমাক দিব নালাগে, মই দিম। সেইটো লৈ কিনি ৰাতিপুৱাৰ পৰা মোক কাজিয়া কৰি আছে। তাৰপিছত সদায় মোক কাজিয়া কৰে, কাজিয়া কৰাৰ কাৰণেহে আছে। তাৰ সৰু ভাই বোৱাৰীৰ লগতে ৰিলেশ্যনতে আছে। সেইটো লৈ কিনি সদায় মোৰ ঘৰতে কাজিয়া চলে। তেতিয়া মই চুপচাপ ৰৈছোঁ, কৈ যা, সি যিটো কৰি আছে কৰি থাক। মোৰ ছোৱালী আছে, মোৰ ছোৱালীক লৈ কিনি মই ছোৱালীক মানুহ বনাম আৰু। সেইটো লৈ কিনি মই থাকি আছোঁ। তাৰপিছত 15 তাৰিখে সেইদিনা এনেকুৱা ঘটনা হৈ গৈছে, সি ৰাতিপুৱা ছোৱালীক লৈ কিনি অটো লৈ কিনি হেৰি কৰিছে। তাৰপিছত দুপৰীয়া ভাতো বনাই দিলোঁ, বনাই উনাই ৰাখিছোঁ। তাৰপিছত ছোৱালী স্কুল পৰা আহিছে, অহাৰ পিছত ছোৱালী মোক কৈছে, "মা, ভোক লাগিছে, ভাতটো দিয়ক।" মই কৈছোঁ, "দি আছোঁ, তোৰ দেউতাক উঠা।" তাৰপিছতে সিও উঠাইছে, দেউতাক উঠাই আছে, সি খাই কিনি পূৰা বিচনাত পৰি আছে। ময়ো উঠালোঁ, কওঁ, "উঠো, তুমি ভাত খোৱা।" সি একো কথা নামানে, সি শুই আছে। শোৱাৰ পিছত সি মানে এনেকুৱা ব্যৱহাৰ কৰিছে, মানে কি ক'ম আৰু, ভাতটো ওলাই দিছোঁ, ওলোৱাৰ পিছত সি, মই ভোক লাগি আছে, মই খাব বহি গৈছোঁ, সি মোক কৈছে, কয়, "তোৰ মতা মৰি গৈছে নেকি? তই যে মোৰ আগতে ভাত খাই আছ।" ইমানটো কথা কৈ কিনি সি মোৰ ভাতৰ থালতে লাত লাত বজাই দিছে। তাৰপিছত ছোৱালী কৈছে, কয়, "বাবা, তুমি এইটো কি কৰি আছে?" কয়, "তোমাকতো মা উঠাই আছে ভাত দিবৰ কাৰণে, তুমি কেলে উঠা নাই? আৰু এতিয়া মাকো হেৰি কৰি আছো, তুমি ৰাতিপুৱাৰ পৰা কাজিয়াই কৰি আছ মাৰ লগত।" কয়, "ভাত খাব কৈছে, ভাতটো খা।" ইমানটো কৈ কিনি হেৰি কৰিছে, তাৰপিছত সি একো নামানে। তাৰপিছত মোৰ মা বাবা লৈ কিনি লেংগুৱেজ বেয়া বেয়া কৰি গালি দি আছে। সেইটো তাৰপিছত আকৌ মোক লাত লাত মাৰিছে, সেইটো লাতত মাৰিছে। তাৰপিছত সিও মোক মানে ঢাকা ঢুকিত মই এক দুইটা মাৰি দিছোঁ, মাৰাৰ পিছততো সিও মোক আৰু বেছি মাৰিছে। তাৰপিছত মই বহি গৈছোঁ টেবুলৰ সামনত চেয়াৰ লৈ কিনি পাণ খাই আছিলোঁ। ছোৱালী বাচন লৈ কিনি সেইটো চব চিত্ৰা মিত্ৰাটো আছিলে ভাতবিলাক। তাৰপিছত হেৰি কৰি তো ছোৱালী বাচন লৈ কিনি বাহিৰত ওলাইছে। সেই बोला, "हाँ, 5 लाख रुपए दो और ये पुलिस केस वापस ले लो, नहीं तो हम तुमको मार देगा।" ये लोग कौन था? बाबुल सरकार, जो सुमंत सरकार का बड़ा भाई है और कपिल पुलिस का दलाल है, और बाकी तीन को तो हम नहीं जानता था कौन था कौन नहीं था। तो पांच आदमी हमें वहाँ पे ये काफी जो कांड हुआ था, कांड हुआ के बाद में आप लोग ने एफआईआर किया था, एफआईआर दिया था थाना में। हाँ। अब तक क्या हुआ ये एफआईआर में? एफआईआर का हमारा जो है अभी तक कोई सुनवाई नहीं है। हमने बार बार पुलिस को बहुत जाके बोल रहा है, जो बड़ा थाने का आईसी है, तो हमने उनसे बोला, "सर, हमारी ये रिपोर्ट है, क्या हुआ, इसमें आपने क्यों नहीं कार्रवाई करी, आपने क्यों नहीं बुलाया, उनको क्यों नहीं पकड़ा?" तो अभी तक वो जो है बोला, "हम आपको जो है उनको पकड़ के बुलाएगा, बुलाएगा।" तो अभी तक उन्होंने कोई पकड़ने में कोई, मतलब, कोई पकड़ा नहीं उनको, कोई एक्शन नहीं लिया उन पे। वो बाज़ार में ऐसे ही घूम रहे हैं। उसके बाद हम जो है बड़ा थाने गया, ओसी साहब के पास, तो उन्होंने बोला, "आप जो है जो मेडिकल ट्रीटमेंट है उनको दे दो और उस रिपोर्ट के साथ लगा देगा आईसी।" तो हमने फिर मेडिकल में जाके, उसमें थाने में जाके वो मेडिकल रिपोर्ट दिया, तो उन्होंने अभी तक भी कोई कार्रवाई, मतलब पकड़ा नहीं है, ना कोई हमें डिसीजन दिया, ना कोई हमारी कोई सुन रहा है वहाँ पे थाने में। अभी तक हम जो है जैसे तैसे घूम रहे हैं और ना तो उसका जो हस्बैंड है ना उसका भाई है, दोनों ने हमें मतलब जो है बेटी खाने के लिए भी नहीं है, बच्चे की फीस नहीं देता है, राशन पानी नहीं है, बच्चे का फीस का, ट्यूशन फीस का, किराया भाड़ा कुछ नहीं देता है। कहाँ से बेटी खाएगी और कहाँ से हम लोग, हम बाहर का दूर का रहने वाला है, हम क्या खाएगा, कहाँ हमारे कोई जान पहचान नहीं, कुछ नहीं है। तो हम वहाँ पे दीफू में कैसे अपना समय गुजार रहे हैं, भूखा रह रह के हम अपना टाइम समय बिता रहे हैं। तो हमारी पुलिस कुछ नहीं सुन रहा है, तो हम क्या करें सर, आप ये बताइए। हम बाकी आप लोग हमारी मदद करें, आपका बहुत बहुत आभारी रहूँगा। मेरी बेटी के साथ जो है अन्याय हो रहा है, उससे ये न्याय दिलाने की कृपा करें आप लोग। बहुत बहुत धन्यवाद आपका sir. Ke-ongdung ganja kenep thulong lapen inut abangphu kachingnang. Pini Vosik achiklo niphai 12, 2023 arni, porphai 8 ra achitim apor malom Porpathar Police Station keparlo Sangtipur mate Khakhajan Naka checking gate along Porpathar Police Station OC Dipen Borua, CRPF C20 lapen staff atum pen chelangsi kaike ason thakthak keton kelang mate kiri kakuruk asai kedeng bom ahut ihum Dimapur anatthu pen Dolamara anat kedam bom abus bearing registration number AS 21 C 9426 along pen puthot ke-ongdung ganja kenep thulong. Bangso ganja pangrumpet pen 17 packets lapen 85.90 kg pusi birta ripdunlong. Bangso ganja kevan ke plastic atar arlo hong pamesi patujoi. Setame raikom saikhi atum kiri kakhuruk kaparsik parpik pen ajok bangso aganja longpon loklo pusi chinidun lapen bangso aganja hithi mate bojar along pangrumpet pen 17 lakhs anbak doji pusi pherangke atum karju ahut nangthandun. Adunthu inut kachingnang chek abangphu amen lapuson helo Premo Pandik lapen asarbura amen Santos Pandik, RO Lanka Ward number 4, PS Lanka, District Hojai, non amat kedo-an asai Porpathar raikom saikhi atumsi cheparidengpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along Howraghat LAC under BJYM District atum pen executive meeting kepadopon. Pini niphai 13 adap porphai 11 ra achitim apor malom Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along ningkan esek pen LA wise mate Howraghat LAC under BJYM District atum pen executive meeting kepadopon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun BJYM meiphu Dorsing Ronghang, EM Kambura Killing, Chairman Raju Tisso lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Mei along kachethan chimumpon lake kedamtang aningkan BJP nangkacharipon lapen Karbi Anglong kachingthur anat paphrangponpiklo. Athe kedamtang aningkan kaprek kaprek aparty charilo bonta laso kachingthur thekpon longle. Non BJP asorkar chari pen ke kachingthur anat paphrangpiklo. Lasi lason kachingthur anat kepaphrangpik alam pen BJYM asong pen rong asor mate rong along dam pen mate party party along dam pen kachingthur amo paklang dam pen pachini dam pen BJP asong along cherap chetodun pen ansose Karbi Anglong kachingthur ponthubomji aphansi chethan chingvaipon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. আজি বিজেপিৰ কেন্দ্ৰীয় কাৰ্যসূচী হিচাপে মাহজোৰা কাৰ্যসূচী নৰেন্দ্ৰ মোদী 9 বছৰ পূৰ্ণ লগত সংগতি ৰাখি আমি মাহজোৰা কাৰ্যসূচীৰ ভিতৰত আজি Howraghat বিধানসভা অন্তৰ্গত বা বিজেপি দলত বিভিন্ন মৰ্চা আছে, যুৱ মৰ্চা, মহিলা মৰ্চা, এছটি মৰ্চা, এছচি মৰ্চা, অ'বিচি মৰ্চা, সংখ্যালঘু, ধৰ্মীয় সংখ্যালঘু মৰ্চা, এনেধৰণৰ টি মৰ্চা, এনেধৰণৰ বহুতো মৰ্চা থাকে। এই মৰ্চাসকলৰ লগত আজি আমি মৰ্চা সন্মিলন হিচাপে আজি আমি এই সন্মিলনটো আমি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আৰু আমি এই সন্মিলনত আহিবলগীয়া এমপি ইলেকশ্যনত যাতে আমি বিপুল ভোটৰ ব্যৱধানত জয়যুক্ত কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণত আমি দলৰ ফালৰ পৰা যিমানখিনি জনমুখী আঁচনিবিলাক আমি ৰূপায়ণ কৰিছোঁ, ইয়াৰ মূল্যায়ন কৰা, লগতে এই আঁচনিবোৰ আমি সঠিকভাৱে আমি বিতৰণ কৰিব পাৰিছোঁ নে পৰা নাই, বা হিতাধিকাৰীসকলে সন্তুষ্টি হৈছে নে নাই ইত্যাদি এইবোৰ কথা আলাপ আলোচনাৰ কাৰণে আমি আজি মৰ্চাত সকলক লৈ আমি এটা সন্মিলন হিচাপে আমি পাতিছোঁ। আৰু দলীয় ফালৰ পৰা যি জনমুখী আঁচনি, সেই আঁচনি বিষয়বোৰো যাতে আমি ৰাইজৰ মাজত গৈ আমি সমাজৰ যিটো জনগাঁথনিৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি এই মৰ্চাৰ যোগেদি এছটিসকলে, এছচিসকলে বা ধৰ্মীয় সংখ্যালঘুসকলে বা টি চাহ জনজাতীয়সকলৰ মাজত নিজৰ নিজৰ জনগাঁথনিৰ মাজতো যাতে বিজেপি ফালৰ পৰা যি জনমুখী আঁচনি, সেই আঁচনিৰ বিষয়বস্তুবিলাক পুনৰ আমি আলাপ আলোচনা কৰি আৰু সঠিক ৰূপায়ণ কৰা লগতে আৰু আঁচনিবিলাক যাতে আমি ভালকৈ ৰূপায়ণ কৰিব পাৰি আৰু জনৰ সমৰ্থন যাতে আমি গোটাব পাৰোঁ আৰু সেই জনসমৰ্থনৰ যোগেদি এমপি ইলেকশ্যনত যাতে সহায় হয়, সেইকাৰণে আজি এই মৰ্চা সন্মিলন আমি কৰিছোঁ। Sir, nanglitum ko-an amorcha tong chetong dolo sir pini? Muni puloke morcha do, atta morcha. Cholo, cholo sir. Okay. Sob lagi to lapu. Cholo sir.